I pozostaw swoje troski jej. Ona sercem swym matczynym nieustannie czeka, abyś wyznał to, co gnębi cię. Nikt tak serca twego nie zrozumie, nikt tak kochać nie potrafi. Myślę, że będzie trochę później. A Pani ku powództwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie. Proszę podejść jeszcze raz, wytłumaczę z przyciskami, z kropkami, z dwukropkami. Byśmy też potrafili nie nosić Jego w swoim sercu, żeby Chrystus był obecny, żebyśmy Go też każdego dnia do serca zapraszali i prosili Go o pomoc. Pan Jezus chce tego, aby był zapraszany, ale też byśmy każdego dnia też Jemu dziękowali, że jest z nami. O to też prośmy dla siebie samych, dla tutaj obecnych, modlitwą, której nauczył nas Pan Jezus. Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Kapelusz pewno do zdjęcia. Ale co będzie zadane?
Thank you.